Chiflados, ¿cómo están? Yo soy Mika, bienvenidos a un nuevo video para el canal. Hoy les traemos, o les traigo, porque no hay nadie aquí. Bueno, ahora va a venir la persona. Hoy les traemos lo que compramos para hacer slime y vamos a traerle un video de haciendo slime. Les tenía que decir algo. Ciro no está y Kevin sí, pero porque Ciro se fue a jugar a la pelota. Pero ahora Kevin viene, vamos a llamarlo. ¡Kevin, vení! Ahí voy. Acá estoy, chicos. Acá está. Ahora somos los dos chiflados porque falta uno. Falta uno que se fue a jugar a la pelota. Bueno, después cuando venga ese chiflado le vamos a seguir haciendo más slimes. Y como ven, ahí les muestro lo que compramos. Sí, pero eso no, porque eso no lo compramos. Ah, sí, eso no lo compramos. Teníamos unos colorantes y unas témperas, pero Kevin les va a mostrar lo que sí compramos. Yo le voy pasando. Cuidado, no tiene la mesa. Esto, no sé si se ve. No, bien. para, así no lo muestre. Yo lo muestro. No, no creo. Compramos, uy, yo me pongo para acá al costado. Compramos 4 brillitos que nos salieron, creo que 10 pesos, ¿no? No, sí, 10 pesos cada uno. Verde, de color verde, no sé si se ve. De color azul, de color... Este tiene estrellitas y lunitas. Y este es de color rojo. El que tiene estrellitas y lunitas de diferentes colores. Sí. Compramos un jabón Ariel. Para activar el slime. Como ven, no sé si va a ver bien. Sí, se ve bien. Después compramos 1 kilo de plasticola blanca. Tintoretto, blanca. Esta. Después compramos 2 boligomas de 50, entonces 100 gramos de slime. Y después compramos esta que se llama señorita goma, que es transparente y trae 30 centímetros. Y también compramos estas Quit. dos. Quit. Que son de Tintoretto. Sí. Y después teníamos témperas y unos colorantes. Y acá tenemos los platitos con las cucharas para hacer el slime. Nosotros creo que vamos a empezar haciendo de color transparente, ¿no? Sí, a ver cómo sale. Y anda a buscar agua, porque este slime se le pone agua. Bueno, les tengo que contar algo muy gracioso que nos acaba de pasar. Estábamos grabando el video y entonces yo me apoyé en la mesa y estaba como un poquito salida, entonces hice así, se me cayó todo el piso. Bueno, voy sacando esto. Yo voy a usar el brillito rojo, no sé cuál va a usar él. El de las lunitas y de las estrellas vamos a usarlo después, ¿vale? Cuando esté Ciro. Dale. Elegí otro ¿A qué brillito trajimos el rojo. agua? Sí, trajimos el agua. ¿Lo dejo en el piso por las dudas? Sí, por si se cae. Bueno, y vamos a empezar. Acá tenemos nuestros platitos, no sé si los ven. Vamos un poquito más para adelante. Porque esto creo que... Ah, no, pero si tiramos muy por atrás. Ahí, no. Sí, ahí se ve. Bueno, una para él y otra para mí. Mira, vamos a abrirlas así. Si no usamos la chiquita más, así no gastamos la... No sé cómo quieras, porque Bueno, vamos a esto, no importa. ¿Cuánto le ponemos ponemos? mitad y mitad cada uno. Así después dejamos esta. Ah, sí, es verdad. Porque esta trae 50 y la otra trae 30, así que preferimos usarlo así. Bueno, vamos a usar una sola de estas que es la grande. Tiene mucho. Está re bueno. Sí, ahí está bien. Espera que todavía no cayó todo. Bueno, ahí ya está cayendo casi todo. No se llega a ver bien porque además transparente y la cámara no enfoca No bien. enfoca bien. ¿Te fijas en mi mochila si hay una témpera roja? Porque yo quiero Casi hacerlo quiero. rojo. Yo quiero que lo voy a hacer rojo. Témpera roja. Tiene que estar, si no la hago. Sí. Estamos usando plasticola transparente, chicos. No encuentro. ¿Acá se crema? Fíjate en el bolsillo chiquito, no, este es el slime. Bueno, ¿cuántos minutos nos quedan? Vamos por 4 minutos y 28, así que hay que apurar. Bueno, nosotros vamos a dejar esto... ¿Esta? Sí, es esa. Acá está. Yo voy a usar el brillito rojo, no sé qué brillito usar. ¿Rojo? Te conviene usar el azul, porque Sí, voy a acá usar el azul este que- es colorante. Ahí hay un palito de madera para que yo te sí, ponga el lo vi. colorante. Lo vi. Bueno, Acá, sí, ese. acá vieron, chicos. Sí. ¿Uno Eso es para solo? poner el colorante. Sí, uno solo porque es para poner tu colorante.
Bueno amigos, ahora vamos a Acá echar está. el agüita que está atrás de él. Agüita, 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 agüi. Bueno, sí, Como dice el video youtuber. ese. Voy a echarle la misma cantidad. No sé cuánto es la misma cantidad, pero vamos a ir echando. Creo que ahí está bien, ¿no? No, pero tiene que ser así. No te preocupes que sale igual poniéndole toda esta agua. Ahora hay que ir revolviendo, toma tu cuchara. Esta es la mía, no encontré otra. Uy, se te cayó el mango. Gracias. ¿El mando? El mango de la cuchara. Voy a ir echándole más agua porque así se hace más grande. Igual no importa que tenga tanta agua, es mejor. Sale igual amigos, ya probé yo. ¿Y te salió? Sí, yo soy una genia haciendo slime. Va. No, mentira. Bueno, O sea, sí, me encanta un poco. hacer. Un poco, tiene una colección casi de slime. Tiene como, creo que 10 slime, 9. Sí, recién empieza, así que. ¿Puedo decir que le falta más agua? Para mí sí, porque todavía cae así como el plástico. Tiene que ser bastante agua, chicos. No estamos exagerando con el agua. Está bien el agua. Mientras tenga la plasticola está bien. Bueno, ahora después de revolverlo Creo que el todo... tuyo tiene un poco más de agua. No, esto igual está bien. Sí, van a ser igual de minutos. 6 minutos. Ah, nos queda bastante. Sí. Ahora vamos a agarrar, yo voy a agarrar. Vos también. Ah, no, yo te pongo el colorante a vos. Cierto. Voy a usar este colorante que es de Flavor y es el azul F. Para él lo voy a usar porque yo no necesito. Voy a intentar de que caiga una gotita. Voy a tratar de sacarlo así. A ver. ¿Se puede? Sí, pero Y aquí ahí lo lo voy a mejor poner con la más. cuchara. Ya se está haciendo un poco azul, chicos. Mientras voy mezclando. Oh, mira, me llené de colorante azul. No. No, hay un trapito o algún papel. Bueno, ahora mientras me trae eso voy poniéndole el colorante rojo que quiero. Uy. Y para este uso... no tiene más. No me digan que no tiene más, chicos. Me mato acá mismo. No, no tiene nada más, chicos. Bueno, yo lo quería usar, pero no tiene. Parece que no tiene. Entonces voy a usar rosa, si no hay de eso. Gracias. Una servilleta me trajo porque me manché todo. con Acá colorante. trajimos más igual, por las dudas. Sí. La vamos a dejar aparte de esto. Miren mi Pasamos de eso. mano. Ahora, como el rojo no tenía, voy a ver si el rojo tiene, porque no sé. Ah, el rosa sí tiene, parece. Poquito, pero tiene. Vamos a sacar esto y vamos a dejarlo helado ya. Vamos a dejarlo Voy a tratar por acá. voy a tratar de que esto se disuelva. No se quiere disolver el color. Mira cómo baila la témpera. Sí, no quiere. No se quiere disolver. La mía Bueno. no sé si se ve. Ya se hizo un poco azul. Sí, ahí se ve. Bueno, amigos, yo lo voy a dejar así porque no se quiere disolver. Como yo no usé colorante y él sí usa colorante. Si no usa colorante negro. No, no es negro, es marrón clarito. No, este. No, ese es marrón. Bueno, voy a dejarlo así, chicos, porque no me quiero esforzar por hacerlo. Bueno, me quiero esforzar, pero no me sale, así que... Bueno, entonces vamos a ponerle los brillitos ya. Falta un brillito. Que no se está. ¿El azul? está allá. Ah, acá. Acá está. ¡Ay! ¿Cómo se abre esto? Ah, ya lo abrí. ¿Cómo te lo abro? Qué difícil de abrir. Te voy a quitar todo el brillito en la cara. Es difícil. Tienen que tener mucho cuidado con estos brillitos porque se los pueden cagar por la nariz o por la boca y se pueden morir. Es muy difícil de abrir. Encima ya se manchó todo. No sé si lo voy a poner mucho. No, poco, ¿no? No sé, yo lo voy a poner así. Yo te pongo si querés, dale. No, yo. Ahí. Creo que me pasé un poquito. Sí, vos batí y después vemos si falta. Queda. A ver, toma. ¿Y la tapita? Ay, chicos, parece oro rojo. Toma, Mica. La tapita. Parece oro Oh. rojo. Ay, el de él está quedando re bueno. Y está re bueno, chicos. No sé por qué, pero está quedando re lindo. Esperen que traigo la cámara para mostrarles más bien. Sí, sí. Igual quiero que se vea un poquito. Esperen. Esperen, chicos. Miren ahí, no sé si se llega a ver. Ahí, el mío. Y Espera, el mío. mostrarlo un poquito más bien al mío. Ahí. Y el del... Queda un poco bien. están súper buenos y están re lindos. Anda a dejar la cámara como está. Después le Vamos a ver, ¿cuál es mejor? El que llega más Yo le con- voy a poner un poco más de... si ponen el rojo, si ponen más rojos en los comentarios, gana mi prima. Si ponen más azul en los comentarios, gano yo.
Así que vamos a ver si podemos ganar nosotros. Bueno amigos, yo voy a ir activando el slime. Ahí le falta un poco batir todavía, revolver. Voy a poner el Ariel. Este Ariel. Voy a ponerle solamente una tapita. Lo vamos a ir probando porque todavía no. No sé si va a quedar bien. Ay, casi me rebalsa toda la mano. Me está rebalsando toda la mano. No. A ver, una servilleta. Menos mal que tengo acá. Toma. Y limpia el piso vos. Toma. Para limpiarlo. Tengo toda la mano manchada. Me limpié la mano por fin. Espera que agarro. Si no, anda a lavar. Chicos, si les queda como rojo o rosa, no se preocupen si se parece que no va a quedar con brillito. Porque... Anda a lavarte las manos. No, dame una servilleta, hermano. Es mi primo, pero es una forma de decir. Si les queda así es porque a estos slimes hay que dejarlos reposar por... ¡Uy! Me ensucié de vuelta. Por una hora más o menos, ¿no? Hay que dejarlos reposar por una noche, creo que era. Así que cuando juegan un ratito y después lo guardan en el recipiente con tapa. Que al otro día lo miran porque sí. No, mira cómo dije. Ya voy a empezar a agarrar el slime, está lleno de Ariel. Hice mal. Este slime está lleno de Ariel. Y está quedando un violeta con brillitos rojos. Ay, chicos, me está dando un hinchaste. ¿Cuántos minutos tenemos? Ciro, Kevin, para el video. Bueno, chicos, vamos a hacer una segunda parte porque estamos en el minuto 11 y en 12 corta. Así que nos vemos en la segunda parte porque como ya no puedo ir a ver más. Vamos a hacer la segunda parte porque ya creo que va a terminar. Y bueno, suscríbanse, activen Denle la like a este campanita. video y subimos el segundo después de este. La segunda parte. Y bueno, chicos, nada más que decir, suscríbanse, activen la campanita de las notificaciones para no perderse ningún video. ¡Chao! Chao. Bueno, creo que sigue todavía. Vamos a grabar hasta... No, No, mentira. cortalo.